Uas yog tam sim no koj tab tom muaj ib tug hlub uas koj xav tias koj yuav mus nrog nws ua neej, tij laug xav nug koj hais tias tus neeg koj hlub ntawd nws nyiam koj dua los seb koj nyiam nws dua. Yog hais tias tus tib neeg ntawd nws nyiam koj dua es koj tsis tshua nyiam no ces kav tsij mus nrog nws ua neej no mog. Ho yog tias tus tib neeg ntawd es koj nyiam nws xwb nws tsis tshua nyiam koj, ces cov tib neeg zoo li no tij laug xav kom koj txhob rov maj mus yuav. Cov tib neeg zoo li no yog tias koj nyiam nws xwb nws tsis nyiam koj ces koj mus nrog nws nyob, nws xav cem koj thaum twg los cem, nws xav ntaus koj thaum twg los ntaus, thiab nws yuav hais lus saib tsis taus koj. Ho tus tib neeg uas nws nyiam koj tab sis koj tsis tshua nyiam, yog koj mus nrog nws ua neej ces nws yeej ntshai ua rau koj tu siab, thiab koj hais lus tau nchav zog rau nws thiab koj hais lus mob zog rau nws los nws yeej them tau, thiab nws yeej ua tau. Koj tus uas tsis tau muaj cuab muaj yig, yog koj yuav mus xaiv txij xaiv nkawm lawm yuav tsum xaiv tus nws nyiam yus ntau tshaj qhov yus nyiam nws, mas koj lub neej thiaj sov siab mus txog thaum laus.